Tamai māfimafi mo ʻaloʻofa, mau fakamālō kiate koe kei tuku ke mau ʻinasi he monū ʻo e taimi, mau kei fanongo ki he leʻo fakahinohino meʻa ʻa e ʻAfiona, ʻoku fakaongo mai e Tohi Tapu. Fakamolū muʻa homau ngaahi loto maka, lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu. Lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaʻapaʻapa atu pē mei he fale ni. ʻAtā muʻa mau mafu palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni mei he lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu fakahinohino ai kitautolu mei he Tohi Tapu, meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau fononga ai, e hala ke tau fou ai, hala kuo tofa ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki he polokalama ko eni, mo e fakatauange pē ʻoku ʻatautolu ha fakafetaʻi. Pe ko e hā e ngaahi tūkunga e moʻui ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻatautolu pē ke fakamālōʻia hotau ʻOtua, koeʻuhi he ʻoku lelei ia, pea ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Tau kamata foki eni e talanoa ʻia Hepelū, pea naʻa tau kamata ko e kosi ʻa Hepelū vahe ʻuluaki ʻo tau sio ai, ʻoku fungani ʻa Sīsū ʻo mahiki hake ia ʻi he kau ʻāngelo. Ko hono ʻuhinga foki e fakafehoanaki ko ia, koeʻuhi he ko e lao ʻa Mōsese, naʻe foaki mai ʻo fakafou mai he kau ʻāngelo. Ko e talanoa ia ko e tukufakaholo ʻa Haʻa Siu, pea ʻasi e talanoa ʻa Paula ʻi Kalētia, ʻasi e talanoa ko eni. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu hono fakahinohino ko ē ʻe Hepelū, ko e foki ʻilo pe ko hai naʻa ne fatu e tohi ko eni. ʻEne fakahinohino ʻaʻana, ko e ʻoku fungani hake ʻa Kalaisi ia ʻi he kau ʻāngelo. Pea ko ia ai ko e folofola ʻoku ne ʻomai ʻe ia, ʻoku fungani hake ia kiate kitautolu. ʻA ia ko e hoko atu e talanoa ʻi he vahe ua, pea ko e foʻi poini lalahi ʻe tolu ai. Fakamolemole pē ʻoku maʻu ʻe Molapo ʻo fanongo mai ʻoku kiʻi uesia hoku leʻo. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ke ʻoua naʻa tuku ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē au ia ʻe ongo lelei atu pē e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku fakaongo atu kiate kimoutolu ʻe he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Sai, Hepelū vahe 2. Ko e ʻuluaki fakakaukau ʻoku pehē ni, ʻoku māʻolunga hake ʻa Sīsū, ko ia, ke ta mātuʻaki tokanga ai ki he fakamoʻui kuo ne talafono ʻaki mai. Veesi ʻuluaki ia ki he 4, Hepelū vahe 2. ʻA ia ʻoku pehē, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ʻāsili ai ʻetau fakatokanga ki he ngaahi meʻa kuo ongo mai, naʻa ʻiloange te tau ʻauhia atu ʻo tovale mo ia. He kapau naʻe pau leva ʻa e lea naʻe talafono ʻaki ʻe he kau ʻāngelo, pea ʻilonga ha laka kehe pe ha talangataʻa, naʻe tō ki ai hono totongi totonu. Pea te ta hao fēfē kitaua kapau kuo ta taʻetokangaʻi ʻa e fakamoʻui ʻoku pehē fau? He naʻe kamata hono talafono ʻaki ʻe he ʻEiki, pea naʻe fakapapau kiate kitautolu ʻe kinautolu naʻe fanongo ki ai. Pea naʻe kaungā fakamoʻoni foki ʻa e ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi meʻa fakaofo, mo e ngaahi mana kehekehe, kaeʻumaʻā ha ngaahi tufakanga Laumālie Māʻoniʻoni, ne vahevahe ʻo fakatatau ki he finangalo ʻEne ʻAfio. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku māʻolunga hake ʻa Sīsū ke ta mātuʻaki tokanga ai ki he fakamoʻui kuo ne talafono ʻaki mai. Foʻi lea talafono ʻoku ngāueʻaki heni koeʻuhi kuonga muʻa, manatuʻi naʻe taimi ko ē kei pule ʻataʻatā pē ʻa e houʻeiki mo e tuʻi, naʻe ʻikai ha lao, ko e fono pē. Pea ko e fono, ko e fakataha mai ia e kāinga e tuʻi, pe ko e kāinga e houʻeiki ko ia, ke tala kiate kinautolu e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e anga e nofo ʻa e kolo ʻi he malumalu ʻo e ʻeiki ko ia. Ko e talanoa ko eni ʻoku pehē, ko e fakamoʻui, ko e tala e fakamoʻui, ko e meʻa naʻe talafono ʻaki mai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku kamata leva e talanoa heni, koeʻuhi kuo fakamahino kiate kitautolu ko Sīsū Kalaisi ko e folofola fakamui ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha vīsone, tonu ke ʻomai vīsone kotoa pē ʻo siviʻi ʻaki e folofola ko ia, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Ko Sīsū Kalaisi ko e ʻea ia ki he meʻa kotoa pē, ko ia ai, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ne folofola ʻaki mai, ʻoku ne lava foki ke ʻomi maʻatautolu. He ʻoku pule ki he meʻa ko ē, ʻea ki he meʻa ko ē, ko e ʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa ko ia. Kamata leva Hepelū vahe 2 veesi ʻuluaki ʻene pehē, ko e meʻa ia ʻoku totonu ai ke ʻāsili ʻetau fakatokanga ki he ngaahi meʻa kuo ongo mai. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ki he fakamoʻui ko eni ʻoku tala mai ʻi he kosipeli. ʻE ʻāsili ʻetau fakaongo ki he folofola ko eni ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai e Tohi Tapu, e kosipeli. Ko e kosipeli, ko e pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea telio ia, fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. ʻA ia ko e kosipeli mo e Tohi Tapu ʻoku na tatau pē. Ko e tala ia ʻoku fakaongo mai kiate kitautolu, mahuʻinga he fakahinohino ko eni ʻa Hepelū, ke tau fakatokanga ki he ngaahi meʻa kuo ongo mai, naʻa ʻiloange te tau ʻauhia atu ʻo tō vale, fakalea mālie ʻo tō vale. ʻA ia ko e ʻuhinga e tō vale, ko e drift away, pe ko e tō vale, ko ʻetau tō kehe tautolu mei he meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau tō totonu ki ai. Ko e fakakaukau ē. ʻOku totonu ke, ko e hala totonu ē. Ka ʻoku tau hē kitautolu mei ai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi afe iiki. Fanga kiʻi afe iiki ʻaupito pē ange ko e fakahinohino ko eni ʻo pehē tokua, ʻoku te mohe ʻete mate ʻo ʻolunga ki heʻete ngāue, ē? Ko e fakahinohino ʻe taha. Tokua ko e kamata ia e tō vale. He ʻoku ʻikai ke tau mohe ʻolunga ki heʻetau ngāue, tau mate, tau mohe ʻolunga ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi. Ko e ngāue ʻoku tau moʻui ai. Tau moʻui pē he kelesi, he ʻaloʻofa, he kalāsia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa heʻetau tui. Naʻe ʻikai meiate kitautolu e kelesi mo e tui ko ia, ka naʻe ʻomai mei he ʻOtua. Naʻe ʻikai mei he ngaahi ngāue, telia naʻa pōlepole ha taha. ʻA ia, ko e fakatokanga ʻoku fai, he ʻoku faingofua ʻaupito ke tau ʻauhia ʻo tō vale. ʻO lava pē ke tau fai pē tautolu e lotu ka kuo tau ʻosi tō vale kitautolu. Kuo ʻosi drift away, tau ʻosi afe kitautolu, ʻosi ʻauhia kitautolu he fanga ngaahi akonaki kehekehe he ʻaho ni. ʻA e malanga kakai fefine, ʻa e ngaahi meʻa pē, ʻa e fakasōtoma, ʻa e fai fakatuʻasino pē ʻo e lotu, tauhi hono ngaahi meʻa kotoa ka ʻoku ʻikai liliu e moʻui ia. ʻA e ō pē ki he lotu, koeʻuhi ko e fatongia pē, ko e foʻi polokalama fakasāpate pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke falala e tangata ia mo e fefine ʻoku haʻu ki he lotu, ʻoku lava ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻo liliu ʻete moʻui. ʻA e lau pē ko e lotu, ka ʻoku ʻikai ke lotu e moʻui ia ʻa e kakai ʻoku ō ki he lotu. Sio, ko e meʻa lahi ia, e ngaahi palopalema, ko e ngaahi meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu, kuo tau tō vale kitautolu, kuo tau ʻauhia atu kitautolu ʻo tō vale mo e Fakamoʻui. He kapau, sio, ko e fakatokanga leva eni veesi 2. Kapau naʻe pau ʻa e lea ko ē naʻe talafono ʻaki e kau ʻāngelo, ko ʻene ʻuhinga foki eni ki he lao. Meʻa ko ē naʻe tala ko ē kia Mōsese, naʻe pau ʻaupito, pea ʻilonga ha laka kehe, manatuʻi e kiʻi tangata ko ē naʻe ʻalu fai ʻene maumau Sāpate, ʻene tufi fiefia Sāpate naʻe tolomakaʻi, ʻa ia ko e laka kehe mei ai. Manatuʻi ʻa Mōsese mo ʻĒlone, naʻe laka kehe, ko e fekau ke na ō ʻo lea ki he maka ʻo na taʻemaka. Manatuʻi ʻa Saula ʻene laka kehe. Ka ai ha laka kehe mei ai. Sio? Ka ai ha talangataʻa mei he meʻa ko ia. Ko e talamai ʻilonga ha laka kehe. Pea talangataʻa naʻe tō ki ai hono totongi totonu. Manatuʻi e ʻuakai ko ē, fuʻu kakai ko ē naʻa nau kole ha kiki pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e kueili pea naʻa nau tolo tufi taki toni ʻe taha mo e konga. Sio ki heʻenau ʻuakai. Nau pehē nautolu ia, heʻikai toe lava e ʻOtua ia ʻo tokonaki mai ha meʻa maʻamoutolu. Ko e ongoʻi, ʻoku tau mate ʻi Tonga he lahi e kai. Ko ʻetau kai pea faʻolaki e meʻakai, faʻotangai ʻo ō mo ia mei he ngaahi konifelenisi, mei he ngaahi meʻa. Ko ia, mahino leva ia. ʻOku ʻikai ke tau falala tautolu ia, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki ʻetau meʻatokoni. He ko ʻetau lotu ko ē, ʻEiki, tau lotu ʻo kole maʻa ʻetau meʻakai ki ʻanai. ʻIkai ke. Ko e ʻuhinga ko e kakai ko ē naʻe laka kehe mei he folofola ko ē naʻe tala mai ka ko e naʻe fakafou mai he ʻāngelo. Talangataʻa ko ē ki ai, naʻe tō hono totongi totonu. Manatuʻi e taki pōpula ki Pāpilone. Ko e talangataʻa ki he kovinānite ko ē, ʻa e folofola ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko mai ʻa Mōsese mo e kau palōfita. Kapau naʻe ʻikai ke nau hao kinautolu, fēfē kitaua? Veesi 3 ia. ʻO kapau kuo ta taʻetokangaʻi ʻa e fakamoʻui ʻoku fuʻu pehē fau. He naʻe kamata hono talafono ʻaki ʻe he ʻEiki, pea fakapapau kiate kitautolu, kinautolu naʻe fanongo. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ʻoku tau pehē, ʻoku ʻikai ko Paula naʻe faʻa tuku e tohi ko eni pea ko e sio pē he Tohi Tapu ko eni. Paaki motuʻa ko ē ʻa Uēsi, ʻoku pehē ko e tohi ʻa Paula e tohi ko eni. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu ko e tokotaha ko ē naʻa ne faʻu e tohi ko eni, naʻe kau ia ʻi he fanongo he kau ʻaposetolo. Ko e veesi ko eni. Ko ʻene pehē ko e kosipeli naʻe talafono ʻaki ʻe he ʻEiki. Pea naʻe fakapapau kiate kitautolu, ko ʻene ʻuhinga eni ki he toʻu tangata ko ʻona, ʻe kinautolu naʻe fanongo ki he ʻEiki. ʻA ia ko e ʻuluaki kau ʻaposetolo toko 12, ko nautolu naʻe fanongo tonu e ʻEiki mo e ʻaposetolo ko Paula. Ko e toʻu tangata hono ua eni, ʻa ia ko e toʻu tangata eni ʻa Tīmote, Taitusi, Pānepasa, Silivēnusi. Kau tangata, ko e toʻu tangata hono ua, ʻa ia ko e kau tangata naʻe fakatisaipale ʻe Paula, ʻo nau fononga mo ia heʻene ngaahi fononga fakamisionale. Naʻa nau fanongo kinautolu, ʻia kinautolu ko ē naʻa nau fanongo ʻi he ʻEiki. Manatuʻi ko e toʻu tangata ʻuluaki ē, toʻu tangata, ʻoku hala ʻaupito e lau e Māmonga ʻo pehē. Tokua naʻe ʻosi pē kau ʻaposetolo ē pea mole ʻaupito e tui totonu ē, toki ʻomai pē ʻa Siosefa Sāmita he taʻu 1820 ko ē pe ko e 1823. Naʻe ʻikai ke mole, ko e meʻa naʻe fanongo ʻa e kakai toʻu tangata hono ua ʻi he kau ʻaposetolo. Pea naʻe fanongo e kakai, ʻa ia ko ʻenau nau hiki tohi mai leva e kakai ko ē naʻa nau fanongo, ko e Hepelū ko eni, ko e Luke, ko e Maʻake. Nau hanga hiki tohi e meʻa ko ē naʻa nau fanongo ai ʻi he kau ʻaposetolo. ʻO tau maʻu ʻinasi ai kitautolu, ke nau fakapapau mai kiate kitautolu ʻa e fakamoʻui ko ē naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo, naʻa nau tala fono ʻaki. Naʻa nau tala tuʻutuʻuni ʻaki ko e fakamoʻui. Pea ʻoku ne sio ʻo ne pehē pē, naʻe fakamoʻoni e ʻOtua ki he ngaahi meʻa ko eni, ki he ngaahi mana fakaofo, mana kehekehe, mo e ngaahi tufakanga Laumālie Māʻoniʻoni ne vahevahe, fakatatau ki he finangalo. ʻA ia, ko hono moʻoni kāinga, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku malanga ʻaki ai ʻa e meʻa naʻe tala fono ʻaki ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ʻaposetolo, ʻa e folofola. Ka e feituʻu ʻoku malanga ʻaki e folofola, malanga e folofola kātoa. Ko e ʻilo pē ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau filifili, ʻoku ʻikai ke nau lea ki he ngaahi meʻa ko eni ki he kakai fefine. Pea ʻoku ou fakamolemole atu kiate kimoutolu ʻEiki fafine. ʻOku ʻikai ke u fehiʻa kiate kimoutolu he ʻoku faʻa lea ki he pehē ʻoku ʻikai ke fai tonu ke faifekau, taʻofi ʻe he Tohi Tapu ke faifekau mo e malanga kakai fefine. Ko ʻeku fehiʻa. Mole ke mamaʻo. Ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, ke fakahinohino kiate kimoutolu ʻa e hala ko ē, ʻa e meʻa ko ē naʻe tala fono mai ki he ʻEiki ki heʻene kau ʻaposetolo, ʻoku tala fono mai kiate kitautolu. Ko e tala fono, ko e folofola ke tau moʻui ai, ko e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi ke tau moʻui ai. Pea ʻikai ke moʻui koe kapau ke talangataʻa. He ko e meʻa ʻoku tala mai fakatokanga, kapau naʻe ʻikai ke moʻui e toʻu tangata ko Mōsese. Manatuʻi e fuʻu toʻu tangata kotoa ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite. Naʻe mate kotoa e fuʻu toʻu tangata ko ia ʻi toafa, ko e toko ua pē. Ko Kēlepe mo Siosiua. Naʻa na aʻu ki he fonua naʻe tala mai, naʻe kehe e laumālie ʻiate kinaua, naʻa na molomolo muivaʻe kinaua ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia, fakamolemole, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu kau fefine mo e talamonū atu ko hoʻomou faka-Sepitema eni. ʻOua te mou pehē ko e fehiʻa ʻoku fai. Ko e tala fono atu pē ʻa e meʻa naʻe tala fono mai ʻaki ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo kiate kimoutolu. Koeʻuhi, he naʻe fai ka feituʻu ʻoku malanga ki ai e meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi mana ʻa e ʻOtua, he ʻoku mou ʻilo e taimi ko ē ʻoku tukulolo ai e kakai ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku malanga ki ai e folofola. Ngaahi meʻa ʻoku nau talanoa ki ai. ʻO fai mei loto, fai moʻoni e lotu. ʻO ʻi ai ke kei meʻangāueʻaki pē ʻOtua ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, pea ka maʻu pē meʻa ʻoku tau fiemaʻu pea liʻaki e ʻOtua ia. He taimi ko ē ʻoku fai moʻoni, ʻoku liliu e ʻOtua e moʻui e kakai ko ē ʻoku nau fanongo, nau malanga, nau tukulolo. Folofola, manatuʻi e folofola ʻa Sīsū ko ē ʻoku fai ko ē ʻi Sione vahe 7 veesi 17. Kapau te ke fakaongo, pau te ke talangofua ki heʻeku akonaki, te ke ʻilo ai pe ko e tokāteline ʻa e ʻOtua pe ʻikai. Tatau pē mo e meʻa ko eni. Kapau te ke talangofua ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku lea ʻaki mai he folofola, ʻoku tala fono mai kiate kitautolu, fakamolemole. Ko e ko ʻeku meʻa ʻaʻaku ē ʻoku ou tala fono atu ʻaki. Ko e meʻa pē ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai mei heʻene folofola, ʻoku ou lea ʻaki. Ko e loungutu pē ʻoku lea atu kiate kimoutolu mo e loto ʻoku muimui atu ʻaki e loungutu ko ē ko e ʻofa kiate kimoutolu. Koeʻuhi, ʻe lava e ʻOtua ʻo fai e fuʻu mana fakaofo mo e ngaahi moʻui ka mou ka tukulolo kakato. Naʻa ko e fakaʻilonga eni kiate koe fefine malanga, fakafoki hoʻo malanga. Talaange ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15 ʻoku tuʻu ai e meʻa ko eni ʻoku ou ʻuhinga ai. ʻOku ou fakaʻamu au ia ke u talangofua ki he meʻa naʻe tala fono mai ʻaki ʻe he ʻEiki mo e kau ʻaposetolo ʻo tau fanongo ai. Sio ko e fanongo ko ē ai. Pea ʻalu leva e tama ko eni ʻo fakatokanga kiate kitautolu ke ʻoua naʻa tau taʻetokangaʻi ʻa e meʻa ko ia he kau kovi kiate kitautolu. Sio. Koeʻuhi, ko Sīsū ʻoku ʻolunga, ʻoku māʻolunga ʻa Sīsū, ta mātuʻaki tokanga ki he fakamoʻui ʻoku tala fono mai ʻaki ʻe ia mo ʻene kau ʻaposetolo kiate kitautolu. Ko hono ua, ʻoku māʻolunga ʻa Sīsū, he ko ia ia ʻoku ne pule ki he maama kahaʻu, veesi 5 ki he 12, Hepelū vahe 2, fanongo pē kau lau atu, he tala ʻe hai naʻa ne tuku ki lalo ki he kau ʻāngelo ʻa e tuʻu ka hoko ʻa ia ʻoku tau lea ki ai. Ka ʻoku fakapapau mai ʻe ha taha ʻi ha potu ʻe taha ʻo pehē, ko e hā e tangata ke ke manatu kiate ia, pe ko e hako ʻo e tangata ke ke ʻaʻahi kiate ia. Naʻa ke tuku ia ke māʻulalo siʻi pē ʻi he kau ʻāngelo. Naʻa ke fakakalauni ia ʻaki ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. Pea naʻa ke fakanofo ia ke pule ki he ngaahi ngāue ʻa ho nima. Naʻa ke tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē, ʻio, ʻi heʻene tuku ki lalo ʻa e meʻa kotoa pē kiate ia, naʻe ʻikai te ne fakatoe ha momoʻi meʻa taʻetuku ki lalo ʻiate ia. Ka ʻi onopooni, talaʻehai ʻoku tau vakai, kuo tuku ki lalo ʻa e meʻa kotoa pē kiate ia. Ka ko e tokotaha pē ʻoku tau sio ki ai, ʻa ia naʻe ngāue ke māʻulalo siʻi pē kau ʻāngelo, ʻa Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ʻi heʻene kātaki mamahi pekia, ʻo fakakalauni ʻaki ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. Koeʻuhi he ʻofa ʻa e ʻOtua ke ne kamata ʻa e mate maʻa e tangata takitaha. He naʻe taau mo ʻEne ʻAfio, ʻa ia ʻoku maʻana e meʻa kotoa pē, pea ʻoku fou ʻiate ia ʻa e meʻa kotoa pē, ke ne taki ki he langilangi ʻa e ngaahi foha tokolahi, heʻene fakahaohaoa e takimuʻa ʻo honau fakamoʻui, ʻene kātaki ʻa e ngaahi mamahi. He ko ia ʻoku fakatapui mo kinautolu ʻoku tapui, ʻoku tupu kotoa pē mei ha tokotaha. Ko hono ʻuhinga ia foki ʻoku ʻikai te ne mā ai ke lau kiate kinautolu ko e ngaahi tokoua, heʻene pehē, te u fakahā ho huafa ki hoku ngaahi tokoua, te u hiva ʻaki koe ʻi he lotolotonga ʻo e fakataha. Pea ʻoku ne toe pehē, te u nofo au ko e falala kiate ia. Mo ne pehē foki, ko au eni mo e fānau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate au. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku māʻolunga hake ʻa Sīsū, pea ko ia ia ʻoku ne pule ki he maama kahaʻu. Kāinga, ʻoku ʻikai ke tau pule, ko e palopalema eni ko ē, ʻa e pehē ko e foʻi palopalema ē, ʻuluaki, pehē ʻe he kakai, tokua ʻoku tau mate ʻolunga ki heʻetau ngāue, tau mohe ʻolunga ki heʻetau ngaahi ngāue. ʻOku ʻikai ke tau ʻolunga ki heʻetau ngāue, he ʻoku ʻikai ke pule ʻetau ngāue, ngaahi ngāue lelei ʻatautolu kia Sīsū. Sio, ko hoʻo hanga ko ē pehē ko ē ʻoku ke ngāueʻi ho fakamoʻui, ʻoku mohe ha taha ʻolunga ki heʻene ngāue. ʻA ia, ko e tokotaha ko ia ʻoku ne puleʻi ʻe ia ʻa Sīsū. Tokua ʻoku ne fai e meʻa ko ē, kae hanga ʻe Sīsū ʻo tali ia. Ko Sīsū ʻoku pule ki he maama, ʻoku ʻikai ko hoʻo ngaahi ngāue. Ua, ʻe kau faifekau ʻoku nau pehē nautolu tokua, te toki mate pē tautolu pea toki mahino pē ʻoku ke ʻalu ki fē. Mahino ʻaupito ko e fuʻu kakai taʻetui ia. Nau taʻetui ʻaupito ko Sīsū mo ʻene ngaahi ngāue lelei. Ko ia ia te ne fakahū kitautolu ki he moʻui taʻengata. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 5 veesi 19. Talangataʻa e foʻi tokotaha, iku ke fakamalaʻia e tokolahi, fakahalaia e tokolahi. Talangofua e tokotaha, iku ke fakatonuhia e tokolahi. ʻA ia ko kitautolu ko eni ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau tali ai, ko e tui ko e tau tali ia ʻa e māʻoniʻoni foaki mai meiate maʻatautolu. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko tautolu ko e ngāue pē tautolu ke toki tuʻutuʻuni ʻo toki ʻalu ki heli ia. Ko Sīsū ʻoku pule pea ko ʻene talamai eni kiate kitautolu ʻa e meʻa te tau fou, ne talamai, ko ia ʻoku tui kiate au te ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku tui kiate au te ne maʻu e māʻoniʻoni ʻaʻaku. See? Pea ko e talanoa ko eni, so, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he veesi 5, ʻoku tala ai, tuku ki lalo he kau ʻāngelo e tuʻu ka hoko, ʻa ia ʻoku tau lea ki ai, ko e meʻa ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu, ʻoku lea ki he maama kahaʻu. Mananga leva ʻoku talamai ʻe he tama, e meʻa ʻoku tuʻu ko ē ʻi he Saame 8, ē? Ko e hā e tangata ke manatu kiate ia, ko e hako e tangata ke ʻaʻahi kiate ia. He naʻa ke tuku ia ke māʻulalo siʻi pē kau ʻāngelo, ne fakakalauni ia ʻaki e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia, pea ke fakanofo ia ke pule ki he ngaahi ngāue ʻa ho nima. ʻA ia ko e ngaahi ngāue ʻa ho nima he ʻoku fakatonu lea ia ko e ngaahi ngāue ʻo e maama kahaʻu, ko ʻene ngāue ʻi he maama kahaʻu. Pea kuo tuku ke pule ki ai ʻa e tangata, he lau ʻa e Saame 8, ka ko eni. Naʻa ke tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona e meʻa kotoa pē. ʻA ia, ko e moʻoni, ko e lau ʻa e Saame 8, naʻe tuku ki he hakoʻi tangata, pe ko e fānau tama ʻa tangata, ke pule ki he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou tui au ko e taha e ʻuhinga ngāueʻaki ʻe Sīsū ko e fānau tama ʻa tangata, koeʻuhi ko e foki ia ki he Saame 8. Fānau tama ʻa tangata ko e tuku ia ki lalo e meʻa kotoa pē. Ko hono ʻuhinga pē ʻe Sīsū, ke mou ʻilo ʻi māmani ʻoku ʻi ai e mafai ʻo e fānau tama ʻa tangata ke fakamolemole angahala, ko ia kuo tuku ki ai ke pule ki he ngaahi ngāue kotoa pē naʻe fai ʻaki e nima toku mafimafi ʻo e ʻOtua. See? Pea pehē leva e talanoa e veesi 8. ʻIo, ʻi heʻene tuku ki lalo, ʻa ia ko e ʻOtua pē ʻoku ne tuku ki lalo e meʻa kotoa pē. Naʻe ʻikai ke ne fakatoe ha meʻa taʻe tuku ki lalo kiate ia. Ka ʻi onopooni, ʻa ia ko e ngaahi taimi ni, talaʻehai ʻoku tau vakai kuo tuku ki lalo e meʻa kotoa pē kiate ia. ʻA ia ʻoku tau sio ki he tangata, ka ko koe mo au, ʻoku ʻikai ke ta pule tautolu ki ha meʻa. Kiʻi fāfā hoku leʻo ʻoʻoku. He ʻoku ʻikai ke u pule ki ai, ki he ngaahi meʻa ʻi he maama ko eni. Moʻoni ʻoku ou kole au ki he ʻOtua ke ne fakamoʻui au, pea te ne toki fakamoʻui pē ia au. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lava pule he meʻa ke tau lea pē ki he matangi, pe tau lea ki he tahi. Mole mamaʻo. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ē, sio. He ʻoku ʻikai ke tuku ki lalo. Ko e meʻa ko ē naʻe tala ko ē ʻi he Sēnesi vahe ʻuluaki, mo pule ki he meʻa kotoa pē, veesi 28, mo Saame 8, ʻoku ne pule ki he meʻa kotoa pē naʻe ngaohi he nima ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke moʻoni ʻiate kitautolu, koeʻuhi ko e angahala. Hū mai e angahala ʻo ne toʻo meiate kitautolu e mafai ko ē ke pule ki he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Talamai leva veesi 9 kiate kitautolu, Hepelū vahe 2. Ko e tokotaha pē ʻoku tau sio ki ai. Ko e tokotaha pē ʻoku tau sio ki ai, ʻa ia naʻe ngaohi ke māʻulalo siʻi pē ʻi he kau ʻāngelo. ʻA Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ʻene kātaki e mamahi ʻo e pekia, ʻo fakakalauni ʻaki e langilangi mo e fakahapahapaʻia koeʻuhi he ʻofa ʻa e ʻOtua ke ne kamata ʻa e mate maʻa e tangata takitaha. Sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e mate, ko e meʻa ia ʻatautolu he angahala. Haʻu ʻa Sīsū ʻene ʻikai haʻane angahala, ʻo kamata e mate. Sio ki he, ko e anga ia ko ē ʻene pule ki he meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ia ko ē te ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata. Koeʻuhi he naʻa ne toʻo ʻetau mate, toʻo ʻetau tea, ʻetau ngaahi angahala. ʻE anga fēfē hoʻo fakakaukau ʻe totongi ʻe hoʻo ngaahi ngāue lelei ʻa hoʻo ngaahi angahala? Fēfē ngaahi angahala ko ē ʻoku kei taʻu ʻuluaki ki he taʻu nima? Te ke anga fēfē hoʻo totongi e ngaahi angahala naʻe ʻikai te ke ʻilo ʻe koe? Sio? Ka kuo hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo kamata ʻa e mate maʻa e tangata takitaha. ʻIkai ngata ai, ʻoku ne taki ʻa e tokolahi, hono ngaahi foha tokolahi ki he langi. Sio ki he, ʻoku ne taau mo ʻEne ʻAfio ʻoku maʻana e meʻa kotoa pē, pea fou ʻiate ia e meʻa kotoa pē, ke ne taki ki he langilangi ʻa e ngaahi foha tokolahi. Sio? ʻA e ngaahi foha tokolahi ʻene fakahaohaoa e takimuʻa hono fakamoʻui, ʻi heʻene kātaki ʻa e ngaahi mamahi. ʻA ia, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaohaoa hotau takimuʻa. Ko e ʻuhinga te tau hū ki he moʻui taʻengata hono taki kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi, ko ʻetau muimui kia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻetau tui pīkitai kiate ia. Ko ia naʻa ne kātaki mamahi e ngaahi fakamamahi. Ko e takimuʻa ia hotau fakamoʻui. Ko ia te ne ʻave kitautolu, ne haʻu ʻo taki. Mo ne talamai kiate kitautolu, te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi, te u toe ʻave kimoutolu ki ai. Ko ʻene ʻuhinga ia. Te u haʻu ʻo takimuʻa kimoutolu ke fakamoʻui ki he ʻapi ko ia. He ko ia ʻoku fakatapui mo kinautolu ko ē kuo tapui. Ko tautolu ʻoku tapui. Ko Sīsū fakatapui, tautolu tapui. Tau tupu kotoa pē mei he tokotaha ko ia. Tau tupu kotoa pē mei he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia foki ʻikai te ne mā ai ke lau kitautolu ko hono ngaahi tokoua. ʻA ia ko Sīsū, ʻikai ke ne mā ke lau kitautolu ko hono ngaahi tokoua. Pea ne ʻomai leva e potu folofola ko eni mei he Fuakava Motuʻa pē, sio. Te u fakahā ho huafa ki hoku ngaahi tokoua. ʻIkai ko e meʻa ʻoku fai ʻe Sīsū maʻatautolu. Ne fakahā mai e huafa ʻo e ʻOtua, ko e huafa ia ʻoku tau moʻui ai. Ko e ʻuhinga ʻetau moʻui he huafa ko ē he ʻoku ne fakamoʻui kitautolu ʻo ʻikai ʻuhi ko ʻetau ngāue, pe ko ʻetau ivi. Ka koeʻuhi ko e fuʻu huafa ʻo Sihova ʻoku ʻi ai e ivi fakamoʻui ai. ʻOku ne fakatapuhaʻi e fuʻu huafa, ko hono ʻuhinga ʻetau lotu, lotu ʻa e ʻEiki pea tau pehē fakatapuhaʻi e huafa. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu ke tau ʻilo ʻoku tapuhā hono huafa. ʻOku mafai hono huafa ke fakamoʻui kitautolu ʻi he lotolotonga e fakataha. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e fuʻu fakataha ia ʻa e siasi, ko tautolu pē ʻoku tau tui ki he ʻEiki mo ʻene folofola, fakamoʻui kitautolu. Pea ʻoku ne toe pehē, te u nofo au ko e falala kiate ia. Mo ne pehē foki, ko au eni, mo e fānau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate au. Sio ki he, ʻikai ngata pē ʻene lau, ʻene fakahā mai e huafa ʻo e Tamai kiate kitautolu, ne hiva ʻaki ʻe ia e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ne tala ko hono ngaahi tokoua kitautolu, pea ne nofo ia ko e falala ki he ʻOtua. Ko ʻene falala ki he ʻOtua, ko hotau moʻuiʻanga, ko hotau takimuʻa ʻi he tui. Ko ia ʻoku ne fakahaohaoa ʻetau fanga kiʻi tui ko eni ʻoku ʻikai lava ia ke hiki moʻunga. Kapau ʻe lava hoʻo tui ʻo hiki moʻunga, mahino kuo hangē ha tengaʻi mūsita ko e meʻa naʻe talamai ʻe Sīsū. Kuo u faʻa ʻalu mai pē ʻo mau ʻapi ʻo tuʻu ai ʻo lea ki he sia ko Veiongo ke hiki. ʻIkai pē lava hiki. Mahino kiate au ko ʻeku kiʻi tui teʻeki ai pē aʻu ia hangē ha tengaʻi mūsita. Koeʻuhi he ʻoku ou falala pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku falala ki he ʻOtua ko au. Pea u falala au ʻiate ia. He koeʻuhi ko ʻene falala, ko ia te u hū ai ki he moʻui taʻengata. Ko hono tolu, ʻoku māʻolunga hake ʻa Sīsū he kuo ne fakatauʻatāina kitautolu mei he manavahē ki he mate. Fanongo pē kau lau atu e veesi 14 ki he 28 ʻo Hepelū vahe 12. Ko ia ko e meʻa ʻe ʻinasi ai e fānau he toto mo e kakano, pehē naʻe ʻinasi ai ia foki he ongo meʻa ko ia. Koeʻuhi ko e meʻa ʻi heʻene mate, ke ne fakakaʻanga ʻa e tokotaha ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ʻa ia ko e tēvolo. Pea ke ne fakatauʻatāina ʻa e faʻahinga ko ia kotoa pē kuo nau moʻui ʻaki ʻa e nofo pōpula ʻenau manavahē ki he mate. He tala ʻe hai koā ko ha kau ʻāngelo ia ʻoku ne puke nimaʻi? Ka ko e hā ko ʻEpalahame ia ʻoku ne puke nimaʻi? Ko ia ai naʻe pau ke fakatatau ai ia mo hono ngaahi tokoua e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke ne hoko ko ha taulaʻeiki lahi ʻoku ʻofangofua mo loto tō, ke ne tokanga ki heʻenau ngaahi meʻa mo e ʻOtua. Koeʻuhi ke ne fai ʻe ia ʻa e fakalelei. Ke ne fai ʻe ia ʻa e fakalelei ʻi he angahala ʻa e kakai. He ko e meʻa kuo ne mamahi ai ʻe ia ʻi hono ʻahiʻahiʻi, ʻoku ne lava ke tokoni ai kiate kinautolu ʻoku ʻahiʻahiʻi. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku māʻolunga hake ʻa Sīsū, ne fakatauʻatāina ʻetau manavahē ki he mate. Manatuʻi ko e meʻa ia ko ē ʻOku ne taʻofi, ko e meʻa ʻoku tau manavahē ki ai, pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo atu pe fēfē, pea ko e taimi ko ē ʻoku ofi ʻetau mate, ʻoku haʻu e lao ia ʻo fakamanatu mai ʻetau ngaahi hala, fehālaaki, sio, pea ko e mālohinga e lao ko e angahala. Ko e angahala, ko e haʻu e lao ʻo tala mai kiate kitautolu, fakamanatu ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke tau ongoʻi mātuʻaki halaia ʻaupito, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te tau piki ki ai ʻetau mate, ko e huhu ia e mate, ko e angahala. Mālohinga e angahala ko e lao. He ʻoku hanga he lao ʻo fakamanatu mai ʻetau ngaahi ngāue kovi kiate kitautolu. Ka ko e sio ki hē, ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, ko ʻene haʻu ʻana ia ʻo toʻo ʻetau mate. Sio, haʻu ia ʻo hoko ko e toto mo e kakano, hangē tofu pē ko kitautolu. Ke ʻinasi he ongo meʻa ʻoku tau ʻinasi ai. Koeʻuhi ke ne mate. Sio, ko e foʻi founga pē taha ʻe lava ai ke ne mate. Toʻo hotau toto mo hotau kakano, kae ʻikai ke ʻi ai ʻetau ngaahi angahala. Haohaoa pē ia, ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Koeʻuhi ke ne mate ia, fakakaʻanga e mālohi ʻo e mate ʻa e tēvolo, koeʻuhi ke ne fakatauʻatāina kitautolu, tau moʻui ʻaki nofo pōpula ki he mate. Mou ʻilo, ʻa e ʻalu ki heli, ʻalu pē kakai ki heli ko e taʻefakamolемole ʻenau ngaahi angahala. Tokolahi e kau ngāue lelei ia ʻoku ō ki heli, kau ngāueʻi ʻenau fakamoʻui, nau ʻi heli nautolu koeʻuhi naʻa nau ngāueʻi nautolu honau fakamoʻui, kae ʻikai ke nau tui nautolu ki he ngāue ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ke toʻo ʻetau mate. ʻOku ʻikai ke ʻalu ha taha ki heli ko e puke fakatēvolo mo e ngaahi meʻa. ʻAlu pē kakai ki heli ko e taʻefakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Ko e meʻa ia kia Sīsū Kalaisi, ko ia naʻe pau ke fakatatau ia kiate kitautolu hono ngaahi tokoua, koeʻuhi ke ne hoko ko e taulaʻeiki lahi. ʻOku ne pukenimaʻi kitautolu, talamai veesi 16. ʻOku ne pukenimaʻi kitautolu ʻo taki ki he moʻui taʻengata. He koeʻuhi, fakatatau ʻa ia kiate kitautolu ke ne hoko, ʻikai ngata pē heʻene pekia, ka ke ne hoko ko e taulaʻeiki lahi ʻofangofua, loto tō, pea ne tokanga ki heʻetau ngaahi meʻa mo e ʻOtua. Koeʻuhi ke ne fakalelei kitautolu ʻi he angahala. Sio ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. Fiemaʻu koe ia mo au ke fakalelei, ʻikai lava hoʻo ngāue ʻau, hoʻo ngāue lelei mo māʻoniʻoni, mo faifekau mo lakanga he lotu ke fakalelei koe. ʻIkai lava, ko e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, ko hotau taulaʻeiki lahi ia, kuo ne ʻai kakano mo toto, ʻofangofua mo loto tō. Sio e foʻi lea mālie. ʻOfangofua mo loto tō, ke ne tokanga ki heʻetau ngaahi meʻa mo e ʻOtua, ke ne fakalelei ʻetau ngaahi meʻa. He ko e meʻa ko ē naʻa ne mamahi ai hono ʻahiʻahi, kuo ne lava ke tokoni ai kiate koe mo au ʻi hota ʻahiʻahi. Tau toki sio ki he vahe 4, ʻa e tokoni ʻoku ne fai, ka kuo ne lava, ʻikai ngata pē heʻene lava ʻene fakalelei kitautolu ʻetau ngaahi angahala, fakatauʻatāina kitautolu mei he manavahē ki he mate, ka kuo ne tokoniʻi kitautolu ʻetau ngaahi vaivai ʻaho kotoa pē, ke tau tau ʻo tuʻu. Ke ʻoua te tau tau pea tau vaivai ki he fili fitaʻa ʻo e moʻui ko eni. Kāinga, ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he fakakaukau ʻe tolu ko eni ʻoku tau maʻu. Mātuʻaki tokanga ke ne fakamoʻui, ʻa ia naʻa ne talafonua he ʻoku māʻolunga hake ʻa Sīsū. Māʻolunga hake ʻa Sīsū ko ia ʻoku ne pule ki he maama kahaʻu. Sio? Tonu ke tau tukulolo ki ai, ʻoua te tau feinga ke ngāueʻi ʻetau fakamoʻui, ʻikai lava ia. Māʻolunga hake ʻa Sīsū, tau tukulolo ki ai. ʻIkai ngata ai, māʻolunga hake ʻa Sīsū, he ʻoku ne fakatauʻatāina kitautolu mei he manavahē ki he mate. Tamai, mau fakafetaʻi kiate koe, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fai homau veteange. Fakafetaʻi, ʻomai ke mau tokanga ki he fakamoʻui ʻoku ne talafono mai ʻaki. Mau mātuʻaki tokanga ki he ngaahi meʻa ʻoku talafono mai ʻaki ʻe he kau ʻaposetolo he Tohi Tapu. Mau talangofua ki ai, fakamolemole, fakamolū homau loto, ʻEiki. Fakamolū mo e loto ʻo e kau fefine ʻo e siasi ki he ngaahi tala ʻa e ʻaposetolo, tonu ke nau muimui ki ai. Ke tokoni mai ʻOtua Māfimafi kiate kimautolu ke mau ʻilo ko e maama kahaʻu ko koe ʻoku pule ki ai, ʻoku ʻikai ko ʻemau ngaahi ngāue, ʻoku ʻikai ko ʻemau ngaahi lakanga fakalotu, ka ko koe ʻoku ke pule ki ai. Ko koe te ke ʻave kimautolu, ʻoku ʻikai ko e faifekau pe ko e pātele, mole ke mamaʻo. Ka ko e ʻAfiona pē ʻOtua Māfimafi, ʻoku ke hanga ʻo veteange kimautolu mei he manavahē ki he mate. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ke hoko homau taulaʻeiki lahi, ke ke tuʻu hena ʻo fai homau hūfekina, pea ke tokoni kimautolu homau ʻahiʻahi, ke mau lava tau ʻo tuʻu, koeʻuhi ke mau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he fale ni, Katalina Tohi, mo e kau ngāue fale ni, kei fakaʻatā e polokalama ni, ako atu mei he ope, pea mo e fakamafola lea. Pea fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. Lau e folofola ʻe koe, fineʻeiki, pe ko e tangataʻeiki, tānaki mai e fānau, pe ko e makapuna, mou lotu ke nau ʻapasia ki he ʻOtua. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu. ʻAho kotoa pē ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu ʻo lau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, talamonū atu ki he kau fefine kotoa pē, taliui faka-Sepitema. ʻAmanaki pē ʻe hoko ko ha faingamālie kiate kimoutolu ke mou sio ai ki he fakahinohino ki he talafono ko eni ʻoku fai ʻe he kau ʻaposetolo mo e ʻEiki. Heiʻilo te mou tukulolo ki ai ke fai hotau fakamoʻui fakataha. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.